Oke, kita buka ya. Nah, ini KPM Suite, dimana ini adalah output untuk monitor. Satu untuk ke monitor, ini ke monitor PC satu, ini ke monitor PC yang dua. Selanjutnya itu USB ke PC 1 dan itu USB ke PC 2. Ini konsol, ada 3 USB, biasanya untuk mouse, keyboard, atau juga dengan printer. Oke, dan itu adalah switch-nya untuk mengatur pindah ke PC 1 dan PC 2. Itu isi dalamnya ada manual yang bisa kita baca-baca, tapi intinya sederhana kok. Baik, ini adalah skema instalasi dari KPN Switch. Pemasangannya relatif mudah, tinggal colok-colokin aja, cuma USB dengan kabel VGA aja. Maaf ini berantakan karena kabelnya seadanya, yang ada aja saya pasang. Jadi ada 2 kabel monitor, PC 1, PC 2. Ini nampak ada 2 PC ya, 2 CPU, 1 monitor, 1 keyboard, dan 1 mouse. Gimana cara kerjanya? Ini di posisi PC 1 kita tekan, maka dia akan beralih ke tampilan PC 2. PC 2 dan ini adalah PC 1. Semua mouse, keyboard, termasuk juga printer bisa bergantian. Oke, saya rasa itu dulu ya instalasi KPM Switch. Mudah kok dan murah. Harus beli monitor, dan yang penting ribet juga. Di meja banyak amat, banyak keyboard, banyak mouse, banyak monitor. Dengan KPM ini kan menjadi simpel, keyboard, mouse, monitor cuma satu, sehingga kita ketika melakukan proses rendering, editing, tidak kemudian nunggu, bisa sambilan. Oke, makasih.